W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się nie począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. o Maryjo bez zmazy pierworodnej poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. część światła, tajemnica pierwsza, chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu. Tajemnica druga, cud na weselu w Kanie Galilejskiej. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, придь королевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Строгость Мария, ласки певна, Пан с Тобою, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус.
Хвала Отцю і Синові і Духові Святому. О Марія, без мазла, первородний початок. О мой Єзу. Tajemnica trzecia, głoszenie Ewangelii i wzywanie do nawrócenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez masy pierworodnego grzechu poczęta. O mój Jezu. Tajemnica czwarta, przemienienie na górze Tabor. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta, o mój Jezu, Tajemnicę piątą, stanowienie Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodna i poczęta. O mój Jezu. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, krwi Chrystusa, przekonaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, krwi Chrystusa, zapłatą naszego zbawienia, krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, krwi Chrystusa, którą w Eucharystyi pojesz i oczyszczasz duszę, krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, krwi Chrystusa, męstwo męczenników, krwi Chrystusa, mocy wyznawców, krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, krwi Chrystusa, ostoju zagrożonych, krwi Chrystusa, chłodo pracujących, krwi Chrystusa, pociecho płaczących, krwi Chrystusa, nadzieję pokutujących, krwi Chrystusa, otucha umierających, krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, krwi Chrystusa, wybawienia dusz z otchłani czystcowej, krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza,
Baranku Boże, który gladzisz grzechy świata. Baranku Boże, który gladzisz grzechy świata. Baranku Boże, który gladzisz grzechy świata. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przeblagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni, niech poddaje wiek wiekowi, hymn tryumfu dzięki czci, a równemu im duchowi. Wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się, Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali laskę wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Cóż, kochani, bardzo serdecznie witam już wszystkich was w tym nowym roku. Najserdeczniejsze pozdrowienie i życzenia. Witam wszystkich, którzy łączycie się z nami w ten piękny pierwszy dzień noworoczny. Jak my wiemy i mówiliśmy o tym w nocy jeszcze, że tak prosimy i życzymy nawzajem, żeby nowy rok przyniósł wiele nowego, a w szczególny sposób tego odnowienia w Duchu Świętym. Поэтому вчера перед началом уже вхождения в этот Новый год все здесь молились также в костеле na tej modlitwie hymn do Ducha Świętego, aby Duch Święty odnawiał. I ten znak, który towarzyszył nam w nocy, niebo otwarte, i ten znak, który będzie towarzyszyć nam w tym dzisiejszym dniu, kiedy cała przyroda dookoła nas będzie odnawiać się. Особым образом постарайтесь сегодня еще хорошо отметить Новый год так, чтобы никуда не выезжать вечером, ночью и даже завтра утречком, пока не расчистят дороги. Поможете также в своих домах, где сейчас живете, расчищать эти дороги. Полметра снега — это так немало будет сегодня. Поэтому также вот вся натура призывает нас к этому обновлению. I msza święta sprawuje сегодня, jest торжество, święto obowiązujące, uroczystość obowiązująca. O tym nasi tylko ministranci jeszcze nie wiedzą, na pewno trzeba przypomnieć będzie, ale dzisiaj jest uroczystość świętej Bożej Rodzicielki Maryi. O tym jeszcze usłyszymy i troszeczkę rozważymy. A msza święta sprawuje dzisiaj za świętej pamięci Janiny Polubok, wypraszając dla niej radość nieba. A my przeprośmy Boga za wszystkie nasze grzechy, nasze słabości i zaniedbanie. Panie, który nie przyszedłeś wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przebywałeś z celnikami i grzesznikami, zmiłuj się nad nami. Panie, który chcesz raczej miłosierdzia niż ofiary, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Módlmy się. Boże, Ty przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny obdarzyłaś ludzi laską wiecznego zbawienia. Spraw, abyśmy doznawali orędownictwa tej, przez którą otrzymaliśmy Twojego Syna, dawcę życia wiecznego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чтение книги чисел. «И сказал Господь Моисею, говоря, скажи Аарону и сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им, да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Так пусть призывают имя Мое на сынов Израилевых, и я благословлю их». Ото Слово Божие. Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemię znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Niech się narody cieszą i weselą, że rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niechaj nam Bóg błogosławi. Niech się Go boją wszystkie krańce ziemi. Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне, а паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрцы духа, Сына Свайго, які ўсклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W
то время пастухи, поспешив, пришли и нашли Марию, Иосифа и младенца, лежащего в яслях. Увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце сем. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи. А Мария сохраняла все слова сии, слагая в сердце своем. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все то, что слышали и видели, как им сказано было. По прошествии 8 дней, когда надлежало обрезать младенца, дали ему имя Иисус, нареченное ангелом прежде зачатия его во чреве. Ото слово Паньске. Присядьте на минуточку, ненадолго, потому что лица говорят о том, что ночь прошла у многих бессонно. Кто-то был на службе в 12 часов, кто-то смотрел на салюты, кто-то пускал салюты, кто-то ходил, может быть, вокруг елки, не знаю, может, кто-то тоже на огненной лошади где-то там скакал, где, одним словом, я думаю, что каждый по-своему также чуть-чуть подустал. Ну и надо подготовиться к снегопаду, занять эти удобные места возле окна. Так уже там старайтесь только не побиться, а так делиться, кто возле окна сядет и будет смотреть, как красиво будет падать снег. И действительно, сегодня может быть такой немножечко трудный день, но очень важный день. Важный день, потому что, как мы уже слышали много раз, сотни раз, принимали поздравления, и сами, я думаю, поздравляли с Новым годом. Как там говорили дальше, потом я забыл, что еще говорится? С новым счастьем. Желаем так вы говорили дальше, другие говорили по-разному, а вы говорили: желаю тебе прежде всего попасть на небо. Так же вы говорили, да? Прежде всего. Остальное приложится. Постарайся о Царстве Небесном. Мы знаем это слова с Библии. И также можно, я думаю, что желали и вам, и вы желали много эти слова, которые мы слышали ночью, и также сегодня мы слышали в этом первом чтении: «Да благословит тебя Господь, да сохранит тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилуй», и так дальше, да. И пусть Господь пребывает в тебе, а ты живешь в Господе. Разные пожелания могут быть, но мы знаем, что это могут быть слова просто хорошие, красивые, кто-то в рифму даже поздравляет, но могут быть также и пустыми. Если эти слова, если эти пожелания не будут осуществляться в жизни другого человека или в жизни нашей. И сегодня для всех нас на первый день Нового года, а последний день октавы Рождества, Церковь ставит этот образ Марии. Образ Марии, в который призывает нас всматриваться. И сегодня есть особый титул Марии – Богородица, Пресвятая Богородица. И, естественно, рождение Иисуса Христа, зачатие от Духа Святого, потом рождение, как мы сегодня слышали, вот это после 8 дней обрезания, надания имени. Это исторические события, которые, единственное во все времена. Не будет другого звавцы, и не было до того, как родился Иисус, какого-то другого Спасителя, Збавителя. Да? Это есть единый факт, единый исторический факт, историческое событие. Но тем не менее, когда мы всматриваемся в Богородицу, та, которая Бога принесла в этот мир, в которой принял людское наше тело в лоне Марии. И это свое задание и свое, может быть, призвание, так скажем. Мария, она жила этим и 2000 лет назад,
и живет в течение всех этих 2000 лет. Мы время от времени, а может быть, скажем, чаще, чем время от времени, празднуя разные праздники, торжества, воспоминания Марии в разных титулах, але говорим только о одном цели, которую Мария имеет, чтобы Бога привести, родить Бога в сердце каждого человека, чтобы в каждом человеке родился Бог. И поэтому, как говорим другими словами, Мария имеет за цель каждого своего ребенка привести к Иисусу. И она старается делать на разные способы. Я помню, когда был семинаристом еще, во время обеда, во время, не помню только, или Великого Поста, или постоянно у нас, я уже этого не помню, читали такую лектуру, чтобы сильно не шумели в столовой, бо было аж 120 человек всегда в столовой, и читали такую лектуру врача, такого известного врача, если не ошибаюсь, немецкого врача, который любит конкреты, и он хотел доказать, что все такие разные чудесные места – это все обман, это все иллюзия, что это может происходить какое-то самовнушение, когда человек поверит, во что поверит человек. Хорошо, что здесь нету врачей, можем обговаривать. Когда человек поверит в свои силы, есть такое особенно у некоторых психологов, надо поверить в себя, надо поверить в себя. И вот этот врач хотел доказать то, что это все обман. И когда он ехал туда, еще поездом добирался, то вместе ехал человек в поезде, в одном этом отсеке, и он, как врач, видел, что он не доедет туда. Я не помню, какая была болезнь, спарализованный был вот этот человек, и видя симптомы вот этой болезни, он знал, что он чисто не доедет до Люрд. Это невозможно. Потом его попросили как-то еще помочь снять этого человека с поезда, чтобы как-то на каталке какой-то там довести до этого месяца объявлень, все и так дальше. Он знал, что он не выживет. И пережил там, был свидетелем полного и моментального исцеления этого человека. И он стал свидетелем. И потом он описывает вот это в книге, когда он остался там, начал исследовать болезни, или подтверждаются диагнозы, или, может, кто-то выдумал эти диагнозы. И написал вот эту книгу, когда с полного атеиста стал полностью верующим, очень сильно верующим человеком. И не просто стал верующим, зачем он написал книгу. И вот в этом мы призваны участвовать, все мы без исключения, для того, чтобы участвовать в рождении Иисуса, в рождении Бога. Так как Мария в этот мир принесла Бога, то и мы призваны приносить Бога в жизнь другого человека. Особенно там, где его нету, особенно там, где, может быть, он был выброшен, не принят, а может, еще не родился. А таких людей мы можем встретить очень много вокруг себя, там, где Бог нас посылает на работу, в учебу, все, эти дни отдохнем с понедельника, а некоторые по сменам собираются в этом новом году. И дальше это есть наше призвание также – участвовать в том, чтобы нести Бога. Так как мы слышим, пастухи, которые услышали слово от ангела, они не просто остались на своих местах. Они, как мы слышим сегодня, поспешив пришли на их мест, поспешив сразу. Они пришли, чтобы стать свидетелем, или действительно это произошло. Потому что мы можем чем-то делиться, вы этим не делитесь. Али, наверное, где-то слышали и видели, когда кто-то звонит по телефону или кто-то встречает. Идем немножечко на сторону. Я сейчас тебе расскажу. Ты знаешь, что я слышала, что я чула, что мне сказали, слухи дошли до меня, все. Они не хотели так
свидетельствовать. Они хотели сами испытать. Этот врач, он приехал для того, чтобы доказать обратное. А когда он испытал вот это, иметь опыт, досвидчить, когда досвидчил этого рождения Иисуса в своем сердце, то он начал об этом свидетельствовать перед другими. Поэтому это также есть такое призвание и, может быть, задание для всех нас без исключения на этот Новый год. А свидетельствуем прежде всего, неся это благословение, неся эти дары в этот мир. Сегодня не только праздник Богородицы, но также есть и День мира. А мир – это есть этот настоящий мир, дар Духа Святого. И мы призваны нести дар мира, дар радости, але прежде всего дар любви, дар единства. Так этого не хватает вокруг нас. Исповедуем нашу веру. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Ponciuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję skrzeszenia umarłych i życie wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Do Boga naszego Ojca zanieśmy nasze modlitwy za chrześcijan, o moc wiary. Ciebie prosimy o pokój na świecie, za tych, którzy w jakiś sposób zaangażowani do tego zawarcia pokojowych tych rozwiązań. Prosimy o darach Ducha Świętego dla nich. Ciebie prosimy. Błagamy za tych, którzy w dniu dzisiejszym w szczególny sposób dziękują za dar życia, za księdza Marka Zaniewskiego, za siostrę Teresę, za Jerzego i Danutę Hulej, którzy dziękują za przeżyte też lata, za Włodzimierza Góriewa, aby dobry Bóg błogosławił im i obdarzał potrzebnymi siłami do realizowania Bożego powołania. Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za chorych i cierpiących, o laskę uzdrowienie i umocnienie. Ciebie prosimy. Za tych, którzy nie doczekali się tego nowego roku, prosimy o miłosierdzie Boże dla naszych zmarłych, za świętej pamięci Janinę Polubok, o radość nieba dla nich. Ciebie prosimy. Błagamy również za wszystkich nas, których łączy Eucharystia. Prosimy dobrego Boga, aby umacniał naszą wiarę, aby napełniał nas swoimi darami, żeby my mogli nieść Chrystusa w świat. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgła zasnuje, miej w sobie tą ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak łast zakiełkuje, miej w sobie tą ufność, nie lękaj się.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra i Ty je doprowadzasz do pełnego rozwoju. W uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki dzięki Ci składamy za początek naszego zbawienia i prosimy, abyśmy z radością zebrali Jego owoce przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, i abyśmy Ciebie wielbili, błogosławili i wystawiali, obchodząc uroczystość Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa, wydała światu przedwieczną światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przelączyły się do nich, razem z nimi wolając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi, dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad Baranku Boży, który gładzi grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Nasz nas pokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Gdy śliczna Panna Syna kołysała, z wielkim weselem tak Jemu śpiewała. Li, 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 la. Moje dzieciąteczko, li, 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 la. Śliczne panioteczko, li, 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 la. Moje dzieciąteczko, li, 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 la. Śliczne panioteczko. Wszystko stworzenie
Przybądzie z nieba śliczni aniołowie, śpiewajcie chwały, niebiescy duchowie, li, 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 laj, mój kwiateczku, li, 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 laj, ubogi żółbeczku. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych czód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełni cud, gdzie się spełni cud. Ubi caritas et amor. Ubi caritas Deus Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam, wznoszę w górę
się. Boże, w uroczystość Najświętszej Panny Maryi, rodzicielki Twojego Syna i Matki Kościoła, z radością przyjęliśmy Najświętszy Sakrament. Spraw prosimy, aby pomógł nam osiągnąć życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Michale Archanielie, broń nas w walce złego ducha, bądź nam obroną, niego Bóg poskromi, pokornie błagamy, a Ty, Książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekla szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen. O uzyskanie odpustu zupełnego, który możemy ofiarować za siebie albo za kogoś ze zmarłych, pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Serdecznie dziękuję dla wszystkich za przeżycie Eucharystii w ten dzień, kiedy powierzamy również nasze życie i opoczności Bożej, ale opiece i wstawiennictwu Matki Najświętszej. Życzę tego miłego, fajnego popołudnia dzisiejszego. Tak już jest, że na pewno ksiądz biskup, nasz ordynariusz, już wiedział wcześniej trochę, że będzie śnieżyca duża, że jutro trzeba mieć dużo sił fizycznych, żeby ten śnieg rozczyszczać, i udzielił dyspensy od pokarmów mięsnych na zawtraśni dzień. Także by spokojno mogli jeszcze odprazdnować. Trzeba pomodlić się tylko w jutrzejszym dniu w intencjach Ojca Świętego, i można spożywać też pokarmy mięsne. Także już mówiąc poważnie, bardzo proszę zachować też ostrożność i dzisiaj wieczorem, i jutro w szczególny sposób. No, jeżeli jest możliwość, no to odkazać się od jakichś wyjazdów, pojezdek, a lepiej pospacerować, ale też ostrożnie. Bądźmy пешеходом też ostrożnie, żeby teraz już тормозной путь совсем другой w maszynach, i wodzicieli. Bardzo proszę, zachowajmy ostrożność w szczególny sposób, no, kiedy jest ta zmiana i temperatur. Także dzisiaj było minus, u kogo сколько? Я имею в виду на улице, там, что у вас было 40-43, это ясно, ale na ulicy minus 17-18, да, tak już mniej więcej było. No a jutro ma być +1 już z rana i przez cały dzień. Dlatego ja mówię, zachowajmy ostrożność. I niech Pan Bóg również błogosławi dla wszystkich. Na dzień dzisiejszy też przewidziano uroczyste błogosławieństwo. Dlatego pochylmy głowę i powierzmy siebie Bogu, żeby to błogosławieństwo towarzyszyło nam przez życie, czyli żeby my żyli w Bogu, a Bóg przebywał w nas. Pan z wami. Bóg, który odkupił świat przez swojego Syna zrodzonego z Maryi Dziewicy, niech was obdarzy swoim błogosławieństwem. Niech was zawsze strzeże Maryja Dziewica, która zrodziła dawcę życia. Wam wszystkim tutaj zgromadzonym, aby obchodzić jej uroczystość, niech Bóg udzieli prawdziwej radości i szczęścia wiecznego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Stańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się
czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, niech im świeci. Amen. Понятно.